valvak khawm thei lo ding, sandahphiah thei lo nading a cian maw. Tua banah nitak nai 6 pan zingsang nai 6 vak banga zan pusuak thei lo ding ci ahi ve. Tua pen Tedim a khangno khat le nih in amau vaitek hiam bang hiam tawh a na pai pen na kaplum. A kik ciang khat kaplum leuleu. Zogam ah pen nidanga Tedim le Tonzang myone khat hin Tonzang myo pawm a ciangciang pen ei kampau kibang teng i te khuapi a siang sitset a i omna khua pen Tedim bek ahi ve. I tam penna maw. Lamka khawng Kawlpi khawng Zomi tampi mah kiom. A mi tuamtuam tawh kiom khawm e maw. Meitei e bang e. Mi khat i hi zong hi khang ci khat om to lai maw. Kawlpi bang ei leh a Kawl lo siah teng a lang bang kipha. Ai a tua sungah ei teng a zaw tuamtuam om tiltel i cia maw. Tua cia ei group a dia hi ei sunga group te a dia pen Tedim pen i senthapi khat dan ahi ve. Tu Tedim pen ko bang ai leh nidanga teng cu khualam pana Tedim a kikai in a na tengsate Kawlpi Zangkong gamdang kipaipai. Hi cia kipaipai a kipaipai ahi ve. Ko gualte bang Tedim va ciah le kivua dedek e maw. Mithak vive na lute inn kizuakin cih dan aih cianga i miu neihsun a tua dan ang hih cianga om ngei lo e, nidanga 88 a zong kikap kithah om lo e maw. Tua sisan luan taktak cianga internet ang so kei maw hi pen cih Zomi sungah a cih cia a Tedim khua sunga khangnote na a om bangbang tawh tua khuanawl a Sezang khua khunga a gate uh maw va kap uh. Tua tawh zatlan kipanin kap kha ve ang lak ai cia kilau veve ai cia hia mual dawna ni chauhkute tuak ang zial mang ding lau ai cianga thau om bangbang tawh tuah ngam nolh dah ding va nisima thau lawn uh e maw. Thau vui sung ei ngai. Tua tawh kipan aih cianga hih mawk tawh mawk pheibuai khiatna mahmah om lo hi thei kha ding aih cianginah bang bai leh a Kawlgam bup a ding zong tua lai a min kician om nai lo e maw. Tua ciang PDF ci un la ei Zomi hih ciang Zoland ka ci ei ve. Tua cianga PDF Zoland piangkhia. A tua mah banga denai cih mah banga a hun tawh kituaka a metdawh mengmeng ding kisam em maw. Hin ei lam bang ai le pawlomsa ZRA, ZRA, ZRO pen 2004 kuma India tawh sa chocho ina Suspension of Operation cin. Suspension of Operation a cih cia khat le khat sisi kibawl lo ding. Bang hiam lungkim loh mana ZRA te paikim lai India Army in panga kap lo ding maw. Tum ngiat a kisuam lo ding, kisuam lo ding cihna hi maw. Suspension of Operation cin. Tua tungtawna Manipur Zosuante a dinginah ki-ukna khat kisam hi. A cih cianga ei Zomi sunglam makaite kikup cia Autonomous State kupai ohchoh khuiya phine cina. State within a state kicia Manipur sung hi ding maw. A yang mualgam teng pen autonomous state cia om dinginah tua a deihna bulpi pen bang hiam cih leh Manipur state bup dia fund pai budget pai cianga Imphal ah Meitei nai ngai tamaten na zang gai den e. Manipur Hluttaw Assembly ah mi 60 omin 40 pen Meiteite, 20 bek mualtung mi e maw. Tua cia hia lamah kihih ding. Tua cia India tawh ceasefire hinah kang lingliang a om e maw. Kei pen 2005 kuma a khawl e maw. Pen 2008, guka Delhi kai 2008 ahi lam leng e maw. Tua om lingleng aih cianga Kawl kumpi tawh kikap zuahzuah ding pen ZRA dia lem, a lem lohna. Tua pen theihsiam dia maw. Tua khat. A nihna denai cih mah banga, banga le Tedim khua sunga Kawl galkapten mi ning kap tungtawna Kawlgam ah zong tua a yesi ciang khat om e maw. Tua in Kawlgam bup ah myone khayai base in a PDF phuan un. A om bangmah tawi ding. Hong kap kei vua le kap lo ding. Amau amau camp a om ding, mipi khuasung a om ding. Mipi hong nawngkaisak vua le a camp kap lianlian ding. A cih tawh Kawlgam bup PDF hong kibang khat e maw. Thu omzia tua dan ahi ve. Khai le, lungdam hang in a, tu in a i zahtak mahmah Zogam galkap mangpipa zahtakna lianpi tawh amah hun pia nuam hang in, tu laitak Zomite sungah ZPCC maban hi ta leh, Zogam maban hi ta leh, kicing tak le lungduai takin a hong gen to hiathiat ding a zahtakna tawh tu laitak Zomite sungah i muan i suan Pu Min Thang zahtakna tawh hun pia in a, amah a sam to pah hi ni le, lungdam ei, khut na beng vo. Lungdam ei, Pu Min Thang, hun hong pia ung ei le. Lungdam mahmah ei, tuni hih banga hun lem hun pha hong pia i biak Pa Pasian min phat masa hang. Tua bek hi lo in a, Zogam ahih kei leh ZRO, ZRA Eastern Command phungvuh nading tawh kisai in a, ZPCC in a makaihna dungzui in tu ciang tanpha gim le tawl ci lo a, lungsit het lo a, thasit het lo a hong na makaih to den ZPCC Fundraising Committee sunga kelkha a mimal kua peuhmah le a sum a pai a hong na pang mipite tungah zong lungdam hong ko masa nuam sawnsawn lai ing. Tua bek hi lo in a, mailam hun ah zong hih hun kia hi lo in a hong pai toto lai ding a, tua hun ah zong ZPCC tanute le committee member-te i makaihna nuai-ah ei Zomite in zong i omna ciatciat panin ah tha pia in ah, sum le pai kia hi lo in ah lungsim kha tha tawh mailam hun ah nong panpih toh zel ding uh, ahih kei leh i panpih toh zel ding tua hong ngen masa nuam ing. Tuni in ah ZPCC in bang ciang sem a, tutanin bangci dinmun a om hi cih pen neukha khat a mipi theih ding le leitung bup a om Zomite hi zongin ah, a Kawlgam sunga om Zomite hi zongin ah, a kuakua theih dingin ah tuni in ah ZPCC nasepnate tawm hong pulak nuam ing. ZPCC in tu ciang dong Kawl kumpi in ah, a diakin galkap kumpi in aana hong buluh a kipat in ah tu ciang tanpha pen ZPCC in sum le pai zongin ah, thagui thatang ahi zongin ah tuni ciang hong paipih tohna pen khat mahmah zong tatsat nai lo hi cih pen hong gen masa nuam ing. ZPCC pen tu ciang dong i paina tungtawn ah kisai pai in ah kuaman hong gensia, hong kap in ah, hong galbawl mah taleng tu ciangciang puk het lo a i paitohna pen Pasian hong hehpihna le ei Zomi teng kipumkhatna hanga a paito thei hi cih zong a kuakua in i phawk det ding zong gen nuam lai ing. Tu laitakin ah ZPCC in ah na kinaksep mahmah in ah nunga CNA le a kaihza tamte hong kap a kipan mun khat panin ah, Tonzang panin ah kihemkhia in ah mun lemna khat ah tu ciang dong Zogam ah kipai toto lel lai a, tua kipatin tu ciang dong ZPCC in na naksep toh mahmah in ah, i sep kia hi lo in ah, thana saya ahi zongin ah, department te khawng tu ciah tohna khawng kinei toh in ah, diakin ah a line tawh kisai in ah nasepna pen nasia mahmah hi, tu laitak tua hong gen nuam ing. Hih a line tawh kisai pen a beisa hun in ah kithanem mahmah taleh ZPCC pan makai i seh pawlkhat ci ni, a min in zong kigen tangtang kei nin, amau i hong makaihna hangin ah tu ciangin ah Kawlgam bup level a makaite tawh kimuhkhopna, a diakin ah mualtung thautawite tawh zong a mimal in ah kimuhkhopna pen tu laitakin a paito zel ahi cih zong hong hawmsawn nuam a. Mite in a pua panin ah ZPCC taleh Eastern Command in kuamah a lai bawl lo hi cih khawng a na gen tampi om mah taleh tu in ah hih tawh kisai in ah nasepna pen tangzai to semsem in ah, tu laitakin zong i palaite pen gamdang a pai in ah, Kawlgam makaite zong in ah, mualtung thautawite zong in ah, kihona pen hoih takin a paito lel hi cih zong tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah, a Zogam galkap, ei a ZPCC huzamna nuai a, ei Eastern Command ahi zongin ah defense nuai a ten zong, a tual lai ah i galkap vai pen tu laitakin ah tawm kong gen nop in ah, tentan pen nasia mahmah in ah kipaito calcal in ah, naupangte zong lawp thei mahmah, makaiten zong hoih takin vaihawm ahih manin ah, i galvai ding tawh kisai in ah kiginna pen nasia mahmah in ah paito in ah, a hun vang kim in ah, video in ah hong kilak zo kei mah ta leh zong, security tuamtuam hangin ah, naupangte i panlakna, Zogam hut nadingin ah a panlaknate zong tu laitakin ah hoih takin a paito zel hi cih zong a huampi in ah kizasak ni. Tua ciangin ah, a local lamah hih a grassroots level lamah i a line tawh kisai zong i pawlkhat om in ah, tu ciangciangin ah CC ahi zongin ah, CB ahi zongin ah, tua tawh kisai in zong, a beisa hun in ah Aizawl ah kimuhkhopna bang om in ah, ahi zongin ah tuate pen mipi pawlkhat in ah na telkhial kha in ah, ngingchian hi vai ahih kei leh kikap nawn lo ding vai a suai kai, tu hun ah bang hang a kimu hiam cih khawng kimawhsakna om in ah, ei pen tua dan hi lo zaw in ah, ei patna hi lo in ah Mizo gam government in ah na na makaihna dungzui pan a hong piangkhia thu hi zaw a, tua pen hih ngingchian hi saka kanlan muh cihte khawng a om ding ciangin ah, en ut kei leng ei pen a kiphasak leh ngingchian hi a deih lo cih tawh, mi nong suatsuai thei veve ding dinmun ahihna tawh a kipai lellel ahi a, hih tawh kisai in ah, thopian ci ngiatchiat zong kibawl khin a, tua dungzui in ah ei pen a sungpi leh amau mai et kei a a kiletmat ahih kei leh a va kimu kei hi lo zaw a, tawlanzi a sei a pai khat i phitsin khat nuai a nak, a va kipai lel hi cih zong a mipite in nong theihpih ding uh tua deih lai hang. Tua ciangin ah, a dangdang ah tu lai pen gen nop diak ahih leh, ei Zomi sung pen kicidam lo lo mahmah ahih manin ah, thugen ding, lagen ding tawh kisai in zong a kuakua, kidawm taka i gen ding zong, hih panin ah kong theisak nuam hi. PDF Zoland ahi zongin ah, a kuakua ahi zongin ah, ei sung pan a thautawi tuamtuamte tawh zong, kimelmakna om zenzen lo a, ei sep ciat semto a kipaito ahi. Pawlkhat in ah, a zeta le gensia in ah, a lan peuh ahih kei leh, a Zomi tawh kisai a ZPCC peuh gensiasia in tuate pen tu lai a kuakuan i cin het loh ding, tua hih panin ah ngen nuam ngeungau ing. Ei kigengen kigensiasia leng, ak bangin kitutu leng i vengte in hong simmawh ding ahi a cih la a om mah bangin ah, hihte pawl pen a zeta le supporter te hi zongin ah, a Zoland supporter te hi zongin ah, a CNA supporter te hi zongin ah, i kigengen, i kigen siatsiatna in pen tampi lawh ahih manin ah hihte pawl pen kuamah in ah, i kigen nawn het loh ding tua pen hih panin hong kithum ngaungau hi. Bang hang hiam cih leh i kinawknawk i gen siatsiat ciangin ah, i kim i pam a om i sanggam u le nau myone giat a omte in i lamdang hong sa mahmah in ah, hih pan a gen ngam het loh ding thu nangawn tanpha zong, makaite tungah kiza ahih manin ah, ei sung peuhmah kigen siasia nawn kei ni. Zogam democracy ahih kei leh Kawlgam bup democracy a nasem i hih leh a democracy khantoh nadinga thu le late kikum zaw a, i Zogam khantoh nading ahih leh Zogam khantohnate kikum zaw a na i gen ding, i kikum ding pen hih lai panin ah, hong thang pia nuam mahmah ing. Kawlgam bup democracy a sem ka hi, Zomi a ding, Zomi Tedim Tonzang ciang neu lo mahmah i cih leh zong hi mai hen la. Ahi zongin ah Zogam hi lo a, Kawlgam bup level a na sem hi leh a Kawlgam bup level a i a Kawlgam mite i khantoh nading, a democracy a khantoh nadingin a thu kikum zaw leng, ei i target lamah pai zaw ding ahih manin ah, a Zogam mite in a Zogam vai mah a kikum a na i paitoh sensen ding cih zong tua pen hih panin ah, hong ngen sawn nuamnuam ing. Makai khat in i pam a ki-ukna khat ahih kei leh i pam a committee khat i gen siatsiat ciangin ah, leitung muh dingin zong kilawm lo lua mahmah ahih manin ah, i unauna, i kitanauna, Zomi sunga pumkhat hihnate taklang zaw in ah thu gen to leng cih hih panin ah tua gamdang a thuthangte tawh kisai in ah hih panin ah i ngetna hong bawl nuam ing. Tua ciangin ah, ZPCC tawh kisai in zong tu ciangciang pen, fundraising kibawl ziahziah to in ah, bangbang thu le la a piang zongin ah tu dongin ah i kipai toto a, ZRO, ZRA Eastern Command a dingin ah tu ciangciang pen, ZPCC lo ngal pen sum le pai ah, hong lut, a om lo hi cih ding hi mai. Bang hang hiam cih leh ZPCC in ah tu ciang dong pen, kim le pam pan, ZPCC te khawl ta un, na fundraising vai uh khawl ta un, committee thak piang hi ci mah ta leh ZPCC in pen a pai ngeina in kipai to in ah tu ciang dongdong, a diakin ah, Tonzang buaina hong ven khit nung kha li bang hong pai to ta. Tua bangin ah, tua hun sungin zong kuamah, lungkia het lo in ah ZPCC in fundraising a bawl zah khat mah in ah Manli ah, sum le pai a kisam khempeuh Zogam tangval ta dingin ah tuni ciang dong ngawl het lo a hong pia to ahih manin ah, ZPC nasepna pen i tu ciang dong kitatsat het lo in ah pai to hi cih zong leitung bup a om Zomite hong theisak nuam ing. Khawl ding cih thadah, tu le tu in ah naupangte a zat ding, A to Z ci ni, A pan Z dong a kisamte khempeuh kiningcing takin ah ZPCC in hong pia. A pua panin ah kuaman tu ciang dong tua danin ah hong hihna om nai het lo a, i tua ahih manin ah, ZPCC pen a pai a hong pai toto ding hi. Bei cih thadah khauh taka a na pai to tektek hi zaw lai hi cih zong tua mipite hong theisak nuam ing. A omsa, ZPCC pen i va zungkalh ding cih thadah bawm in ah panpih to lai leng a hoih mahmah ding ahi. Tu ciang hih zah sang in ah, mailam hun ah hong hat to zaw lailai ding hi cih zong tua hong gen nuam lai ing. A omsa pawlkhat phiat ding cih sangin ah, a omsa khat pen phungvuh to tektek in ah tua sungah kipumkhat leng pen hauhna om zaw ding hi cih pen i a kuakuan thei ciat ni. Ei mite pen, a omsa committee khat pen phiat dingin a dang pai to ding cih pen tha ngah mahmah. A omsa khat pen i phiat sanga i kipcing ding pen haksa mahmah ahih manin ah tua pen i mailam hun ah pawlpi thak peuh, committee thak peuh i bawlbawl pen i langkhat ah a hoih lam manawh het lo ahi cih zong tua kuamah peuh in ah i theih ciat ding zong thupi sa ing. Tun zong, leitung bup ah, Zomi Zogam ZRO Eastern Command phungvuh nading tawh kisai in ah i committee tuamtuam hong om a, tuate zong amau nasepna ciat a hong sem ding uh a, khat le khat kigensiat kul lo, ei sep tek sem to leng, a phungvuh nading ahi Eastern Command sung mah hong lut ding, ZRO, ZRA headquarter mah hong lut ding hi lel ahih manin ah a kuakua tua ci, tua ci cihte pawl pen gen nawn mahmah lo a, i sepna ciat sem to leng i ma vang zaw ding hi cih zong hih panin ah thang pia nuam ing. Mailam hun ah khat le khat kigensiatna mahmah hangin ah i supna tam lua mahmah ta ahih manin ah ZPCC a sumpiate zong ZPCC a a piakna dungzui a, ZRO headquarter, Eastern Command ahi zong tua sungah a lut ding hi lel a, a kuakua channel panin ah i pia zongin ah ZRO, ZRA Zogam galkapte Finance Committee sung pan mah a lut ding hi lel ahih manin ah tua kipanin ah kua mahmah in ah kigensiatnate nei nawn lo a, ei nasepna ciat ah citakin sem peuh leng ZRO, ZRA Eastern Command, ZRO, ZRA headquarter mah a phungvuhvuh hi. Zogam Zolei a ding phungvuhvuh mai hi cih pen tuni in ah hih tengin ah kong thum ding a, ZRO, ZRA Eastern Command in ah tu ciang diang Fundraising Committee in ZPCC min tawh i paitohna dungzui in ah, kuamah lungkia het lo a, mailam nawt a i paitoh ding leh ZPCC pen nidang bang lo takin ah, kitu cheh to a, a zenzen in ah Kawlgam hong kikhek leh zong ZPCC in pen nainganzi u song mu a khan kan dah pen la toto ding ahi cih thei kawmin, ZPCC pen Hana saya khempeuh den ciangin ah, political piang le muh, naingai piang le muh khat hong om le zong, tua piang le muh bawhzui to dinga department khempeuh cingtaka a kipaito ahihna ah, kuaman haih lo a, mailam una i kiphungvuh tohtoh ding tua pen tuipi gal a om Zomite hi zongin, Kawlgam sunga om Zomite hi zongin ah, a koikoi a om Zomite hi zongin ah, theito kawma hih fundraising committee nasepnate, kuamah kilang pan sese loin ei mun ciatah sum i piaknak le Eastern Command ahih kei leh ZRO headquarter finance sunga a na lut ahi cih thei kawmkawmin, kuamah kinana seuhseuh se loin ah mai pan toh ding hi teng panin ah thang pia ing ei. A kuamah peuh tungah lungdam ing ei. Hih zah tawh hun hong khin hi ta ning ei. A lungdam ei le. In mi pawlkhat in ah ZPCC beita hi ci khawng a gen om ven ah, Pu Min Thang, hih tawh kisai tawm khat nang comment na piak nop om na? Aw, denin zong tomkim le saukim takin ah gensa hi in ah. Ahi zongin ah hihte pawl pen khualak thuleng, online thuleng hi in ah kuamah um peuhmah kei ni. Zogam Zolei a dinga sem ciatciat ahih manin ah hihte pawl pen khat le khat, committee khat le khat, organization khat le khat hih dan a kigensiat le zuaupi khawng pen kuamah um kei ni cih tua tawh hong zosak ing ei. Lungdam mahmah ei, Pu Min Thang. Gam sungah kikapna hun khawng om tak ciangin gamdang panin makai pawlkhatte in ah order pia ziau in na khawl un. Kikap na khawl un cih khawng tua dan a order pia ziauziau cih khawng thu kiza ve aw, tua tawh kisai nang tawm khawng nong hilhcian dia? Hong hilhcian ning ei. Ei mite pen kipawlna ahih kei leh i rule regulation pen kitel het lo in ah, a tamzaw pen biakna pan a kikhangkhia ahih manin ah, hih leitung thu ah rule regulation na tel lo lo mahmah ahih man a tua pen tua hang a zong i kimuhkhelhna om hi dingin zong ka lamen a. Kipawlna khat om peuhmah leh tua kipawlna pen thana saya titi om in ah, a diakin ah Sitzi bang a pen Commander in Chief i thupiak loh tawh gal kap ding, manawt ding, ahih kei leh nungkin ding cih peuhmah pen ahi thei hi lo ahi. Gamdang khat pan a mi khat in hong phone ziau in tawp un cih dan khawng a na pen a piang thei thu hi lo hi. A field a commander le a lian pen kizom in ah hih cih leng hoih inteh ci a kizom a, a grassroot level a, a field lian a kikapna commander pa le a lian pen pa kiho in ah hih cih leng hoih inteh, bek leng hoih inteh, ap leng hoih inteh ci a hoih tak a kicommand ahi in ah. Sitzi pen ei mite in i tel loh man a i zel dim thubawi a tua a gamdang pan in ah tua ci tua ci cih khawng a khat le khat mimal kicihna maimai ahi a. Hihte pawl pen nambat khat ah i tel loh man rule regulation ahih kei leh thana saya i simin sikan i tel loh man, khuavel paizia i tel loh man le mimal khat i kiphuk nop man le i kikosiat nop man a thu ahi dingin ka lamen a. Hih dan peuhmah mundang pan a zong om thei lo, zong om ding dan zong hi lo ahi ci. Tua ahih manin ah mipite in hih dan a thu leng maimaite i up het loh ding, a diakin ah member khat a a semkhawm i ZPCC sunga omte bangin hihte pawl pen i up het loh ding ahi cih pen tua gen nuam ing ei. Lungdam ei leh.